ในยุคแรกเริ่มของประวัติศาสตร์ความเร็วรถยนต์ Campbell Railton Blue Bird ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่กล้าพิชิตขีดจำกัดความเร็วและได้กลายเป็นส่วนหนึ่งที่จะรึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นคนแรกที่สามารถทำความเร็วได้ทะลุ300ไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณ484.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้น Campbell Railton Blue Bird ถูกสร้างขึ้นในปี 1933 ด้วยความร่วมมือระหว่าง Sir Malcolm Campbell นักแข่งผู้ยิ่งใหญ่ชาวอังกฤษและวิศวกรฝีมือเยี่ยม Reid Railton โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือทำลายสถิติความเร็วสูงสุดบนพื้นดินตัวรถมีขนาดยาวถึง 8.2 เมตรน้ำหนักกว่า 4.75 ตันมาพร้อมเครื่องยนต์ Rolls Royce V12 ขนาด 36.7 ลิตรพร้อมซูเปอร์ชาร์จที่สามารถให้กำลังได้สูงถึง 2,300 แรงม้าและยังติดตั้งแอร์เบรกเพื่อช่วยลดความเร็วได้อย่างปลอดภัยการออกแบบตัวถังแบบปิดคลุมล้อทั้งหมดเพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่มากขึ้นโดยมันได้ทำสถิติความเร็วสูงสุดเอาไว้ภายในปี 1933 ที่ Daytona Beach ฟลอริดาสหรัฐอเมริกา Campbell ได้ขับ Blue Bird ด้วยความเร็วสูงสุดที่ทำเอาไว้ 438.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ก็ใช้ความสามารถได้ไม่เต็มที่เนื่องจากปัญหาล้อหลังลื่นถลายต่อมาภายในปี 1935 ที่ Bonneville Salt Flats ยูทอห์ Campbell ได้ปรับปรุงรถใหม่และนำมาทดสอบอีกครั้งซึ่งในครั้งนี้มันได้ทำลายสถิติด้วยความเร็วสูงสุดได้ที่ 484.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้กลายเป็นมนุษย์คนแรกที่สามารถทำความเร็วเกิน 484.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างเป็นทางการแม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษแต่ Blue Bird ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและจิตวิญญาณแห่งการท้าทายไม่มีวันลืม In the early era of automotive speed history, the Campbell Railton Blue Bird became a symbol of human ambition, a fearless pursuit of speed limits, and earned its place in the history books as the first car to break the 484.6 kilometers per hour. Going back to its origins, the Campbell Railton Blue Bird was built in 1933 through a collaboration between the legendary British racer, Sir Malcolm Campbell, and the brilliant engineer Reid Railton. They shared a single goal: to break the world land speed record. The vehicle measured 8.2 meters in length and weighed over 4.75 tons. It was powered by a 36.7-liter Rolls Royce V12 engine equipped with a supercharger, capable of producing up to 2,300 horsepower. To ensure safety at high speeds, it was also fitted with an air brake system. The bodywork was fully enclosed to cover the wheels, minimizing aerodynamic drag and enhancing stability. In 1933, Campbell set a land speed record at Daytona Beach, Florida, USA, reaching 438.48 kilometers per hour. However, the performance was limited due to rear wheel slippage. 2 years later, in 1935, at the Bonneville Salt Flats in Utah, Campbell made further improvements to the Blue Bird and tested it again. This time, he shattered the previous record by reaching a top speed of 484.6 kilometers per hour, officially making him the first human to exceed that mark. Decades may have passed, but the Blue Bird remains a timeless icon of courage and the unyielding spirit of pushing boundaries.